Tgei è il Tribunal federal? Per garantir che la pussanza en in stadi na appartegna betg sulettamain ad ina persuna u ad ina organisaziun, exista la separaziun da las pussanzas. I dat trais pussanzas al stadi. La legislativa che fa las leschas, l'executiva che metta en vigur las leschas e la giudicativa. La giudicativa procura ch'il dretg, per exempel las leschas, vegnia resguardà en in pajais. En Svizra fa il Tribunal federal part da la giudicativa. El è la dretgira suprema da la Svizra. Quai vul dir che tut las autras dretgiras naziunalas e chantunalas èn suttamessas al Tribunal federal. Il Tribunal federal ha l'incumbensa da garantir ch'il dretg svizzer vegnia resguardà. Il dretg prescriva tge ch'è lubì en ina societad e tge betg. En Svizra vegnan quests princips da cumportament reglads en la Constituziun federala, en constituziuns chantunalas, en leschas ed en ordinaziuns. La Constituziun federala prescriva ils princips da cumportament naziunals ils pli auts. Ella definescha ils dretgs fundamentals e las obligaziuns da tut las persunas en Svizra. La Constituziun federala regla ultra da quai co ch'il stadi è organisà. L'emprim artitgel da la Constituziun federala enumerescha per exempel ils chantuns da la Svizra. En Svizra suttastattan tut las disposiziuns legalas a la Constituziun federala. Quai vul dir che las constituziuns chantunalas, las leschas ed ordinaziuns na pon betg cuntradir ad ella. Ina lescha è ina disposiziun giuridica che regla ina certa part da la convivenza. Las leschas defineschan per exempel ils dretgs, las obligaziuns e las cumpetenzas e vegnan approvadas dal parlament. Ordinaziuns èn pretensiuns che mettan en vigur, cumpletteschan ed exequeschan las leschas. Tut las trais pussanzas della Svizra, il Cussegl federal, il Tribunal federal ed il Parlament federal pon relaschar ordinaziuns. Il Tribunal federal è vegnì fundà il 1848 cun l'emprema Constituziun federala dalla Svizra. Da quel temp n'aveva el anc betg ina sedia stabla. In 1874 è la Constituziun federala vegnida repassada per l'emprema giada cumplettamain. Ins ha damai fatg ina uschenumnada revisiun totala. Quel onn ha il Tribunal federal survegnì ina sedia stabla a Losanna. Var 125 onns pli tard, numnadamain il 1999, è la Constituziun federala vegnida repassada ina segunda giada cumplettamain. Dapi quel onn è il Tribunal federal tranter auter la dretgira suprema en Svizra en dumondas dal dretg civil e dal dretg penal. Il dretg civil regla las relaziuns giuridicas tranter persunas, tranter persunas ed interpresas e tranter interpresas. Il dretg penal regla tranter auter tge ch'è in act chastiabel e co che l'act po vegnir chastià. Il 2007 ha il Tribunal federal survegnì sia segunda sedia, numnadamain a Lucerna. Co è structurà il Tribunal federal? Las derschadras federalas ed ils derschaders federals vegnan elegids da l'Assamblea federala, damai dal Cussegl naziunal e dal Cussegl dals chantuns. Tenor la Constituziun federala consista il Tribunal federal da 35 fin 45 derschadras federalas e derschaders federals. L'Assamblea federala fixescha il dumber exact. L'onn 2022 ha l'Assamblea federala augmentà il dumber da derschadras federalas e derschaders federals da 38 sin 40. Las persunas vegnan elegidas per ina perioda d'uffizi da sis onns. Ellas pon vegnir reelegidas uschè savens sco quai ch'ellas vulan sa metter a disposiziun. Cura che las derschadras federalas u ils derschaders federals cumpleneschan 68 onns, ston ellas u els dentant dar giu lur uffizi. L'Assamblea federala po eleger mo persunas cun dretg da votar en Svizra. Quai èn per regla tut las burgaisas svizras ed ils burgais svizzers che han almain 18 onns. Las persunas na ston betg exnum avair absolvì in studi da dretg. En Svizra existan pliras retgiras cun differentas cumpetenzas. Sin plaun chantunal datti per exempel uschenumnadas dretgiras districtualas u regiunalas. Questas dretgiras discuteschan e giudiceschan davart l'applicaziun e la violaziun dal dretg. Sch'ina persuna n'è betg d'accord cun la sentenzia, po ella laschar examinar quella d'ina dretgira superiura. Questa via da dretgira a dretgira numn'ins via da las instanzas. Las instanzas en ils differents chalims, en quest cas las dretgiras che la sentenzia percuora. En il dretg discurr'ins da far recurs cunter ina sentenzia u da contestar ina sentenzia. La dretgira naziunala la pli auta da la Svizra è il Tribunal federal. Quel examinescha sco ultima instanza in recurs cunter ina sentenzia. Cunter las sentenzias dal Tribunal federal na pon ins betg recuorer. Cun in'excepziun, sch'ina sentenzia dal Tribunal federal violescha ils dretgs umans, pon ins far recurs al Tribunal europeic dals dretgs umans a Strasburg. Il Tribunal federal procura era ch'il dretg svizzer vegnia applitgà a moda uniforma. Las leschas pon vegnir interpretadas a moda differenta. Igl è perquai pussaivel ch'ina dretgira en la Svizra franzosa applitgescha ina lescha auter ch'ina dretgira en la Svizra orientala. Quai po manar a differentas sentenzias. Cunquai che mintga uman en Svizra è tenor la Constituziun federala egual davant la lescha, na pon las medemas dumondas betg manar a differentas sentenzias. Per quest motiv s'orienteschan las dretgiras en Svizra a las sentenzias dal Tribunal federal. Vul ti vegnir a savair anc dapli davart il Tribunal federal e la Constituziun federala? Sur easyvote.ch/bundesgericht hast ti access a noss dossier tematic.